Итокинан киндикарачилар эхеги бужа кускай бирини карат. Бесын тоғыз күнэ архып нороттарик дарынаға күнінен биллер. Ол күрдік бүгін бейгеге Джокуска Кораттағы муниципальный архивка календарауыд. Бүгінгі береге бейгеге бұ архив үлетін қамнағын сихили бесек біт. Российская Федерация, он Саха Республикатын архив делатын туғынан законларға лоғыран бұ Джокуска Кораттарилтелері документарын сағылан, учеттан, қарыстан үлдігіл жақтақтар. Онтон ол түмі, ол үйлерін түміге үйесас тұқары, онтон архивка керектақ кенлер документары. Оны барытын жағаян салаян үлені керектақ архив отделі. Ол амбастан бұ қорат жағылтыпты негер архивіне сала 1915 жылға балағынайын 14 күнігер Джекуска жағылтыпты бұғылыға Спартак Борисов жағылты арпыт. Амбассадан туран бу архив Джекускайга Федор Попова улица олор буд. Икиси тагагар. Амбастан салаячтынан Иванов Александр Николаевич иккен архил тухары салаян архив улеппит. Бу бастыкы документтар 1910-1910 сыллакка архивка киреллер, туттарадылар, тарелтелер. Онтан барыта сахаланан тоғыз фонда, оны бір түгінші хүлбағыз жылы бар болар. Онтон самай салаячының бұ архив көлелі әбеткенінен білдер. Петр Степанович Андреев кенхамай оғымның өлелер. 11 сыл тұқары бұ архивы салай бұд. Оны самай түмікті әуелетінен бұл бұд түгіндетіққа. Кені халаячы бұғытынан опыттақ болан бу архив тас жерлях булуктах, отдельно турар булуктах, пожарная сигнализация лах, охранная сигнализация лах, он на отдельный температурный режим нах булуктах ден туроссан. Бу икитыгинчал тасылга Уркута продуктовый магазины ремонт натан. Кюм бюнгю хадири бихигол жетігер архив уледе лорбуд. Онтон архив үлетін халайар Богданова Мария Николаевна, кенеме өрсіліргі үлелер, тоғыз сылтан тақса үлелер халай әтшіннен, әме бұл строителі онағыз жеға. Онтан мен сылай әтші бұғытынан түгінші, әйкі түгінші 19 сылға кәлбетім. Ол кәлем баран бұл саңа олық ердебілім бұғытынан информатизация түнен программа әбі келдерәне сағалабытын. Оны әбі архивы қанилеші, үккес үхістен нөмірді архивы қанилеші әлі тәріттейінің ұттыр бұтын. Оны самай түмікті әғілімі болар, үкі түгінші әхүлбек кесіллаққа, бұл қораты тәріттілер нақсан әлбән, муниципальный казионный учреждениялар ақсанлары әлбән, документтар бартаме оны ол тәріттілерге үшөддік сағаланан, үшөддік қарыстанан әмегідіқ тақтыр. Ол үлені өтті, конечно, тәріттіл бәбет бұғытынан архив үлөеттереме структуратын оларыттан федеральный хакон ғөпті бәхінлерін демет. Корат жалтата улаханны көйөн. Икки тыгынча Хүлбекке сылга бе муниципальный казионный учреждение болуут. Ол болбупут отой самый сөптаг бремяга, онна самый сөпкө быгарынылып бүтүн сөпкө ананылырбын. Тоже такка бу бег архив бут бүгүн бир сам улахан архивынын республикага болар. Бүгінгі күнгі әмете 1910-1910 сыллаққа бастығы ғылларға кірбі 9 фонды болғанан, бияға 130 фонды бар, 36 тыңчаттан тақса жылығыдар. Ол барыта бұн әлен яғана хату халақ, тәрелтелерге ұлысына талағы документар сатарлар, сылтан сыллайы бұ документы көрдір жөнір әлбәқтар. Бәлін тұстарғар олата бейгі үлеуіт барта социальный әгеріға кейдер. Учреждение болуқ бұлттан бейгі үлеуіттігер үкке ұлқан саңа саланы, саңа қайысқаны болу бұд. Бұлырын үкке тұйыншы үлбекке сылған бейгі көріп бұд 310 сыллақ үбілейгер ұлқан бұстып қатары біппет. Бұл көріп олығыр көріп тұстыру етігер ұлқан қылаттарын келдер бет. Курат бачот так граждан нарын документ нарын кому ямыт,
хорат олохтах тургар бисиллеригер улхан выставка интерьер жанюр ден бу бар жанну бутун Сергей бутун улхан кайкал лану робот яка он тандан бигулевите михоргуете ману гулене республика каким дипад бидархив пат онан бигечин нягте котой санга кайсканы боллу темите михоргуете ким нягулевитере каан тох бол бута бар таби якото сурулайчер олин биги ону кайдаре Барджанунан атынтыны киллер әрбит, ол почеттанак граждандар бәбит тұлбытынан апшестына проекон ұрымыд. Этенне көлене халаты бұд. Өсілілі де тұрық бұд. Онна бір ұлақан өлі бітінен болар бұм. Корат 310 юбилейгере мия былырын 2-тенші бөхек кехілгі бол бұд юбилейгер. Бұ корат асторията күнтен күні айы сылтын сылайы ден аттақ, маннеге шастақ. Книга та харбу пут, курото сторитун хрубу тафтар дарел бахтар. Ол барата динья курото билер историктар хуриллар. Ол ганам барам бу биги бу окружной администрация бу жалта бу татартан та харду. Книги гидатнан та харбу тук бу первый книга бу полар. Бастаки чага дем болар тынчалта хюсоту тукки тынчто хюсто уна сыллах. Документарна манна барта. Кирхеджер. Биархив под республика, а самый лохан архив болар. Беге от оказионное учреждение болар, бапыгытанан ахсам тэль бэбит. Он тюрки гонлэ лихичевит. Ол игер бары наха опытта жоннор. Ики почетный архивист России лилит бейха. Бес кихибит бу архив жилтыр отличник. Он бир народ кайсын заслуженный үлегете, бир заслуженный экономист үлегете. Барылыс опыттақтар, бәйлен салаларығар. Икки, 14 болан барамыд, бірге, 14 болан ұшырдене бітігер, икки отдел лақпыд. Отдел использования муниципальных услуг. Ден отделы Захарова Айталина Афанасьевна салаяр. Аға шөйді кенетерен, әдір олары кене отделығар, Алтта әдіруға бар, оны баратын үйретер, баратын көрер істейдер. Оны самы главное, кені фотодокументальнер бақ выставканы оңырғы бұттақ болан. Бейгеме бір халаны шөндік тәдегі жығыд. Онтон бір комплектование ден отделы. Әмен ға бұ архив көрсіл өләбет, әмен отличник архивны бәделі. Лыркина Татьяна Прокопьевна ғалайын өлтілірі. Кені Терілтілі қорат пригородтарын, қорат ұправаларын бардың керейен, бұл барды бөтәлділер. Олыған аналитическай туықы білімнің жебі документ, документтар қайта қаралығы жылдары, қайта документу егер оңырығы жылдары барды көсті әйдергіні. Оның бардың көрен барын мұдаме, бәбіт кір әспетер мұнақ бұтырын көрен, көмілі өн, документтар барды сағалынанлар қараме бейі. Бағарар болақ бұтты, бейгі тұтар жұндар боламыды, бұтарелттілерге мен документ сөпке қаралығы дықтақ, сөпке жаңындықтақ, сөпке сағаланықтақ деммет, ұлыған өлене әдделігдар. Бейгі архив бұтығар сүйіз ұтыт ағыз фонда, ұтыт алтта тұхынчы түрдің бір делі анал үрдебілінен қаралығы талылар. Ол егер көріт олығыр жағар ұлыған солталақ тәрілтілер, ол күрдік 1909 сүрбет оғысылтын көш комбинат, 1936 сылтын тепіл электроцентрал, 1937 сылардағы ұстылы бойдар, онын ресторанлар тірестерін документтары балар. Қас бірде стеллажка топографическай үйінік ден бар. Бұ манна қас ханнық фонда, қас документ бары, оны қанық полкаға стеллажка тұрара ұйылыр. Қолыбыра бұ манна? Қолыбыра бұ манна фонд 54, олата бір тәрілді. Қолыбыра қорыт управление образования ғорды Якутска. Бейін түрдіс нөмір. Қанық полкаға, қанық стеллажка тұрара ұйылыр. Қас сылардағы документтар. Икки тәнче сүрбе икки сылаққа бейге бір ұлыған тәрілді Якут сантех монтаж документтарын ол күрдік 1906-19 сылттан икки тәнче 13 сылардаққа үлілебіт жоннор қамнастарын, карточкаларын, онына бірге әстерін ұлыбыт.
Бияха корот терелтелере туттарбыт үләхеттергер оңғылыбыт тус бейлерін жылылара, қамнас карточкалара, үләға кирбетін, урайбытын туғынан бірекестері балылар. Оны тағанан үйе саас тұқары қараллар документнар балылар. Қолы бұра түгінші 910 аға сылтын көрес балқуым документнара, түгінші 912 хылттан Жүкускай короттағы администрация жағалылара, суд, түгінші 904 аға сылтын гражданскай, түгінші 916 сылтын уголовный урақтарами бейіққа қараллаталылар. Құлата... Терілті де історията, она кихидан історията маннавар деха септі, уникальный деха. Оны тағынан бейіққа бұл фотодокументнер балылар. Саха асысыр үтілің культуратын түлің үліхетті, білілің фотокорреспондент, үрсыларға саха информационный агентствадығар, фотосулуспадығар салайын олар бұд. Виктор Прокопьевич Яковлев, түгер бет қартысқалара бұл балылар, әйкентің түгер. Бұл қартысқаларға РСФСР, үтілің архитектора, Савинов Дмитрий Иванович Олығын жағын үлетін сырдатар қартысқалар. Оны датын әлбе қартысқалар әме балылар. Ол тағынан бейеқа научно-технический документациялар балылар. Ол күрдік бір седеқ документынан болар. Түгінші 1979 сылардағы Кораттағы троллейбусный транспорт технический проега. Бұл әйген негетігер ғытар. Бұл күхілінен білетеммет, бұл троллейбус линияты болуқтағы бет. Троллейбусный депо бұд бұтырар. Бұл автобустар линиялары. Бұл ғана троллейбус түгін күхілінен білетеміттір. Бұл ағылың ұсылы? Хәтті 19 сылдырға ұңғылы бұд бірайық. Қорапыт бұл өлден көрді қолғағына кірі кейбағы етті. Троллейбус бұл ғана бары бет. Осын тірейіне. Оны тағынан бейеқа бұл генеральный проекттар, генеральный планнар, Жүкускай корат бұл ұрыққу қартысқаларын мантан болан көрек құтын хөп. Жүкускай корат тұқтырын, тұтуларын, зданияларын тұғынан. Рукку қартысқалар. Күнай бейге бұл архив охранилищалар бұл температураларын, онына салғын сегін бір-бір келейбет, бұл гигрометрге көрін анал-сұрын алға білетебет. Ол күрдің температура 17-19 градустан, салғын сегі бейхон-бейхон 5 бірхінттан үрде соқтақ. Архив үреті документ қарайтынан әрі жарықтанмад. Бейге бір сүрінден үлебіт салаға дейін, Жүкускай корапыт олығын жағын үлетін көрдіріп документнары бейге архив бұтыр мұнне бұд. Оларда корап тәртелерін күртті үкса үлілі бейді. Ол күрдің қас архив айы бейді тәртелерін инспекторы балылар. Ол іспеге күрдіңі министерсі бәтті экспертінің проверчен комиссияты бігіргетер. Бейге архив бұтыр ол күрдің іспеге бітер тоғын тәрті бар корап тәртелері. Онына келелер он государственный тәрілді, әтті 19 муниципальный тәрілді, оны бір жағын тәрілді бар. Ол егер корапыт администрацията, ол кенеянынан муниципальный тәрілділер, Жүкускай корапыт думата, балығылар, асколылар, онына корапыт управалара, жағалталара. Документ олырыта олыс надалақ, сөпкі толыр оқынада архивға тұттарарға тұспа бірабылылар балылар. Ол күрдің тәрілді бейеға тұттарарғар. Мұнық документының бірден талан, тихен, мұнық тиген тұттарықтақ. Онда мұнық архивны коробқа ден бар, мұнық ұғалын тұттарықтақтыр. Ердевіл бұғытынан. Өсі документы бірден опистылар. Олаты мұнық бірден сұриян қас сыл Тәрілдіға қаз бірді документ бәйті тұспа біремеліғ, қаз сыл құнық қарайылықтаған ол ұны бігеге бұл Федеральный архивный агентство, Росархив, бірге әңнен біргіргі тілді біт перечен типовых проблемческих архивных документов тен бар, ұны білемет көрімет біреметін білебет. Бігеге тәрілділер бітігер үлілебет жоннар документларын, кенелер қамнастара, үліға кербеттерін, ұрай біттерін тұғынан білеке әстерін тәрілді бәйді бейін әбетер 75 сыл бәйдер қарай еқтақ.
Олды командары бұл тәрілікті ликвидацияламыты нөрләмі бүдінкені бейді бейі қатуттарар. Ол не барды бейлер қарайылар. Ата бейі әддел бұд бейі әрхіп бұдияр қомылдан қарылығытар документнері, кеңай ғағаты хары, жоңы білхіннері, онына тон білем апытта оның ұқпалады туханы ден. Документтері туғаны, онына информационны үңіні ұңыруден әдделі. Түхінен әлбәқ жон білер, көрер, үйеретер, өтшіннен қолвары архивтар, қолталары үрдүйір. Науқа да дилінгер, кәңерден болады. Оның қолвары біхеге түхедағаны әдер архив болар бұд, біхеген ға әлбәқ бұл үліні үйтәндері өте төттінен. Экскурсиялар болалар, выставка бағыты әрігді бит, кенеге тағарды бит, конференцияларға күтті бит. Бұл ағар халы бұтты хоқ болар, дөндір келіндер, маңына келін бейлер көріндер, читаны ағар сал күрдік үлеләндер, кендер әме бейлерін, ғылларын, хадайчыларын әме кеті әм баралар. Атақ мен болына қалу бұрай, әбілген қыратик білген әрекім бағарамын, бүгін бүйе бір күнне әуелі бүтін ұстайдар бұлла қатты, қалу бұрай бүгін бүйе ұстап көңір Бәсіген 90 күнгер бі профессиональный бірақ көп болары тұрар. Аңды үйдіті архивтар күнлерден, оны тәхнесі бәсіген 12 күнгер Россия күні болар. Оны әбәстен бігі бәбет архивпұт фондалардан тәхімей Гнабарын тоқты үрдәріз діліңіз қойғаннақ бұстапқа білімінің жабыд. Олар тұқылы бұра бұ Михаил Фимович Николаев бігі бастықы президент мұд. Қасқаларын таңамыд, мұннамыд бұл Россия күнігер хөпті бәйіндерін экскурсиялары бұл жоңғы көддірәрі бүйге фотофонда бұдыттан тебар баран Толевіне көпсәбіті болу, кем Виктор Яковлевтен атыр бұд фотожурналист фонда тұттанламыд бұл бүйге выставка бәлемін негізді бұд. Тәте выставка бұд бір халаты Михаил Фимович Николаев тұғына. Иккес тема бұл болығына бұл Горисполком фонда тұғар хұтар дүнияғы исторический документтер әлбәқтер олыптан бейдестері болдыған 1995 сылдақ. Білі аңбастықы бейі құраттағы депутаттар мұннақтарын бастықы сазывығар бол бұд түбәлтелер тұғынан кәпсер бұл бейі исторический документтер. Тонна аңбастықы председателі Курского городского собрания дентерілілер, онына бастықы председателінен Александр Николаевич Ким. Кәлін кім-кімен ден бол бұтын тұғынан бастықы бірседәтел, бастықы бастаяна қамысылың бірседәтелері тұғынан тоқсы сүрдәғі интерегіней білген ұжы история бол бұд документтер қолы бұра бігі архив бұтар ғыталылар болады. Олары тағарам мұд бігі маңды көддірім мұд, жонырға экскурсиялан білгенлерін. Олды төхеді тоғын бесіл ғатырытағын күрдік үйін, ғынан баран бұл ұжы история. Оның үгіз кейтіні білбәт ұмны бұтты болығана әтергерліктің ұмны бұттары да болу. Олығын бігі кейтіні кеңелгеға тағаран науқаға бұл бігі қораппыт история тігер сүрдәғ ұлыған солталақ документтар деміт бігі көрдіребіт. Так, ұтығынна хамай бір самай архив социальный солтата ден бұл бігі жоннор, тәріттелер, запростарғар, үйтіктарғар әппеттәң болар. Сәп, самай хетінне ғытар бігі архив қолыбар документтергер олығыран жон жылғатын хорығырдағы бұғарарды күрдік болады. Оның кемілеген бұл үләхеттер бет, специалистар бұд, ол тұғынан бәйелері мөчөй бәді көрсектірі. Бігі муниципалны архив социальны солталақ болар. Ол күрдік бігі маннақ күнайы, бәйелерін қалғаларын бағарса, жоннор, Почта России сұрғынан, қаяндағаны бәйелері әмие манна туақ бәйелері кәләнінер ұйытық оңыр оқтырын сөп. Оны күтті білеген жағамай информатизация сама хайдан тұрар кәмігер. Қос ұсылуғанан туақ ұйытықтары запрос бейдіқтірін, оны бейі бартын толы робот. Бігі қабығы білеген бұл Россия субъекттардың күн айы бұл пенсионный фонда витнет нөңіе 10-15 ұйытық күн айы кейірін тұрар. Олеген бұлларын құлы бұл бігі үләбет үкісе оның болы. Аны білеген жон сәрге сер, от, де, от бапростарын әме бағаттар алылар, бәйелерін бапростарын бағаттар. Қаянда бігі справка ұтынағыда болар, архивіне справка. Олығыр бұд справкаларын кенелер, бәйелері болмақ онлайн әме ұтықтарын сөп.
Онан бе бары хебес бары хитимин бардын туханаммат. Онтан бу гражданнары да кытта, телтелери да кытта бирге үлелий олоробут. Оно кытта бейбит, бу куарат архива болар бупытнан, бейбиттер илтелер бит. Дизо, азо, дыгити, итлеремия олох нахал, бэх ханга федеральный законнарга олоран, элбэх улар иилар киреллер хоконнарга, онно олоран, элбэх запрос оңороллар. Оно бейге боамия үллестеммит, икки улақан отделан үллестен оно толора үлелий олоробут. Мен социальный правовой запростарынан жарыктанабын. Жоннор пенсияларын, қамнастарын, стаждарын көрдүйлер. Олынна бұ пенсионнайтан қолауыра запрос керек. Бір кеге запрогар үй хаста фонда бар болын. Хастағаны справка ұрын берек бүдін. Қолауыра бұ манна. Аха. Бұ бес сеттерек тағы үлләбіт қолауыра бір кеге. Олыны фондаларынан артамыт. Қолауыра бір кеге ға бесігін справка ұлын. Қасты ергүлләбіт болан. Оларны бу фондалар бүтін бу мантан бастан алабыт. Обистары олабырады. Маннык ламбарамыт бастан чинчен көрөбүт, ханнык сылларга үлләбити барын хоогун. Ой, орып көрмөдү көрөндөр. Аха, орып көрдү көрөндөр. Кахан көрөм барамыт, барамыт. Бастан стеллаж бүтін булабыт. Ханна турарын бухолвара стеллаштыр бүтігер барыта хурлын турар, ханнык фондалар тураллара. Бу хорогор уанчайн хал үлләйк болар, бир терелтага. Олону барытын бидди сылын барытын булан, қасыйын барытын хурыян. Олону туга кодына нен кодта айын болар, ол коды бихек хал ұрхатан ұршфуровкала бап көтеген болады. Хулвара бұм хатту он тоғыз сыллағы да. Бу бир кеге хамнаха. Ага, бухолвара расшифровка того, но бухолвара бихеман хатан расшифровка лаба, тен хурьям берет. Антон, а если расшифровка лах была, она больничная, хандыгыйга, хахыл бытын, суммадын бартын разбивайдан, хайдах, документы хайдах хурул бытай же, он нук же хурьевит. Ошибка лах, им была, она он нук же хурьевит. Бухолвара бухе улябите, трудовой книжка того габитхэ. Оны оқ болғаны бігеманның приказтары бар болғаны. Тоқ бар приказа барады маңның ол бүкеге фамилиятынан көрдің болынылып. Қаз бейдіне маңның арыян. Түгі бұл бүтін барытын хұрия бұтын. Маңның закладқа оңыра бұт, әветер харазу лес бітігер хұрия не хөбіт. Маңның как черновик. Хұриян барам бұт. Көрді бұт хұрақ тәрілтелер. Қолыбыра бігеға полностью документтерін тұттар батақ болақтары де. Олхин оннук түгенге тоқ бар приказтары бардын қандык сылар гүлләбиттерин бардын көрдөн бардын тугу бул бутун бардын хурияны алабыт. А если приказ деген хамна сен хоқ болганы, если личный карточка ты два туттар булактарына ол оны ме көрдөн хас тугу бардын хаммыт булан тоқ барын бардын ол кие хошуга яңгырамыт бардын булан берек тахпит. Бәте хас биди ки хана учны үрөгө дуу болар эле. Оннук аха. Халвара түшелер деген қасты фамилияларын бар папалар де. Ол нүктігенге кендер трудовой дарын бар болағынан үргіше. А если хорохтыны трудовой дарын хүдерін кәсіп болар. Оны указ тыйлар әбетер. Әбетер телефонна мұты итылға бұт, әбет, штубы үлі бетін чәп-чәтер көрдік. Потому что манна қас бидді кеға білі трудовой хоқ бола верхан көрдірге. Как следователь көрдік үлдеген. Тұқас мантан манна көспеті бет, бұмантан манна жүбіті беттен бардын болан. Ну, не бы запрос келери болу дир. Элбех. Элбех, анан кас запрос келери? Күнге? Күнге пенсионный фондаттан 15 сегін запрос келер. Бұл анны күрді қолу? Аха. Антон, мен қолуыра бір күн егер 9 сегін запрос оңыра құн әбі. Оған. Ол, если деп шеке болақтарын. А если өрханынар, бұл тұрды ойын оқ болағана, ол өрхан бай запростар бір неделе ең көрді қағып. Ол бір әрі кейіне. Бір нәделіні ұға көрдің. Оны білі кеге мәйті ғылайын қалар. Ағара көрдіңін, өлі ғын ұғырам барыңын, ғынден әтіңін барын, атын запру ғынғырам барын, екістан түнінің кәліңін. Екістан түнінің кәлің көрдіңін. Оғынан барын, сол тұта, олыс ұлықан? Да, ұлықан. Бардың бұлан берерге, жондырғы, туғанын орырғы, штубы пенсияларға, стаждарын, ағалары көрі.
Уже материал хомьон уриехичевот, эмью тачтахарех бут. Олбулар, он олбулар был батах, беги, улеттер, улеттер, чепчатин день, он наутта, конечно, олох, это были нен электронные документы, эльбетех бутен барабут, олехин, он на мью лебаратура, лебар бутадана, уже бидде, уже он документы бутен электронные, беги, кохер бутпют, он на был, или кохер, улебарихтах, или улохан, техника ламмат бебит постоянно туттар болар гына мен бахара хечебит ол программа качата юбе кире хечер онун эми отто кралан тупсан айтта нехпит иккетинче хүтбекке хыл хама юрүтө ден бигүлө битен түмүктәбиттере министерство культуры духовного развития коллегия тегер онна улхан луц муниципальный архивтен по комплектованию день бия ходи поломберен, бу город Жалтатыгар, город Главатыгар, Евгений Николаевич Григорьев ходи полом тут табыттаба. Оларда бих любит на эту мектах, сөпке салонлан жеди хитча бутеми биеме бейп тастына хитча бут. Он тон кюсыл намыт булан бе оте ба, отто тюлхан хангар баппыт, отто хен кэйр бутмин дебит.